Wah, lihat teman-teman. Widih, ada banyak mainan teman-teman di dalam wahana kereta api. Wehehe, keren sekali teman-teman. Nah, di luarnya ada mobil bus teman-teman. Wes, yang ini mobil bus Tayo. Wah, keren sekali. Nah, teman-teman, lihat, bus double decker juga ada. Wow, mantul kan teman? Nah, teman-teman, yang ini bus Tayo juga teman-teman. Wehehe, keren sekali. Wow, yang terakhir, mobil bus polisi. Wahaha, mantap teman-teman, warna hitam. Widih, keren. Nah, teman-teman, ada banyak mainan ya teman-teman. Wow, kereta apinya memutari mainan mobil-mobilan. Hehehe, keren sekali. Wow, ini udah ada keranjangnya. Sekarang mainan mobil-mobilan ini kita kumpulkan ke keranjangnya teman-teman. Oke kan teman? Mari kita mulai mengumpulkan teman-teman. Kita mulai dengan mobil-mobilan yang mana dulu teman-teman? Nah, yang ini dulu ya teman-teman. Wadidaw teman-teman, yang ini truk molen. Wehehe, mantap sekali. Wow, ada mobil jeep. Warna biru. Wadidaw, mantul. Widih, bulldozer. Wehehe, keren. Wow, ada truk molen lagi teman-teman. Keren sekali. Nah, lihat teman-teman, yang ini mobil jeep warna merah. Wadidaw, mantul. Wes, motor cross juga ada. Wow, keren sekali. Nah, truk eskavator. Wow, mantul. Wehehe, truk pasir. Wadidaw, keren sekali. Nah, teman-teman, yang ini truk box panjang. Wow, mantul. Nah, lihat teman-teman, eskavator. Keren. Wow, ada forklift. Wah, nice. Widih, truk pasir. Keren sekali. Wow, besar sekali nih hewannya teman-teman. Wes, yang ini namanya buaya.
Wow, keren. Nah, ada truk keren. Wah, mantul. Wiu, mobil polisi militer. Wadidaw, keren sekali. Mainan yang di dalam wahana tinggal beberapa lagi teman-teman. Bagi kalian jangan lupa like, subscribe, and komennya ya teman-teman. Sekalian teman-teman, tombol loncengnya juga jangan lupa, supaya kalian tidak ketinggalan video selanjutnya ya teman-teman. Yes. Wow. Teman-teman, yang ini pemadam kebakaran. Wadidaw, keren sekali. Widih, ada mobil ambulans. Wah, mantul. Wadidaw, yang ini truk tangga. Wis, nice. Nah, yang ini kepala truk trailer. Wow, keren sekali ya teman-teman. Ada dua lagi teman-teman. Wis, kita ambil yang mana dulu? Nah, kita ambil yang ini dulu teman-teman. Widih, keren ini teman-teman. Wow, ini namanya truk pasir. Wih, mantap betul. Wow, besar juga ini teman-teman. Wadidaw, ternyata ini mobil balap. Wih, warna biru kombinasi merah teman-teman. Hehehe, nice. Nah, lihat teman-teman, mainannya di dalam wahana kereta api sudah habis kita kumpul.